nou travay e mon ti ava kontan swet labyenveni Dokter Steve Fanny, ansanm avek ou lekip, en lekip vreman solid. E zot enpresyonan, Manmzel Zainab, Msye Paul Robert, Manmzel Taryn Auguste, ok, Madanm Deborah Paul, wi, e Manmzel Valerie Lucas. Ok, byenveni. E parey zot konnen, nou pe esey fer en fason pour nou termin sa lenvestigasyon lo FIU NDEA. Kot, se malerezman, anmezir ki nou kontinyen, nou dekouver ki pour dir i annan bokou bann lezot eleman ki monte. E se sa ki pe fer keksoz tarde. Pli boner nou ti annan SRC, mon konnen ki pour dir zot pe travay tre pre avek SRC, parski i annan serten parti sa lenvestigasyon ki pou osi enkli FSA. Nou ti'n deza, letan Madanm Morel ti ankor ansarz FSA, ti'n deza vini pour donn nou serten lenformasyon. E ozordi, basically, nou pe dir ki i ava konman en follow-up pour nou regarde kwa ki FSA in fer, parski letan nou ti koze, well, ti annan sa issue kot lefe ki ti annan sa bann lakonpannyen, se ti bann IBCs e ki napa drwa, an prensip, pour fer biznes isi, lokal, e zot ti pe fer sa, so zot ti an vyolasyon nou lalwa. Alor, tousala se bann aspe ki nou pou regarde bomaten. Me avan nou konmanse, nou, lo komite FPAC, nou'n pran sa metod travay kot avan okenn dimoun i donn levidans, an swivan sa ki Konstitisyon li menm li demande, ki nou demann zot pour pran the oath to tell the truth. E byensir, letan nou pe dir the oath to tell the truth, nou osi rekonnet ki pour dir diferan dimoun, zot annan zot lafwa. E alor, se annan diferan fason ki oath i ganny pran. E Msye Hermitte in, mon mazinen ou'n fini fer. Ok, ok, so i ava pli fasil. So, mon ava demann Msye Hermitte, konman nou zofisye ki pran oath, pour administer the oath, please. Thank you, Mr. Chair. Witness, please. Dir mon fer serman. Fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye i ed mwan. E ki Bondye i ed mwan. Mersi, mersi. Byen bon. Mersi bokou, Msye Hermitte. E toudswit, nou ava konmanse. E mon ava, lafason nou prosede, se Onorab Afif ki pou diriz bann kestyon. E apre ki Onorab Afif in fini, la prezan, bann manm ki annan okenn kestyon, zot ava ganny sa posibilite pour demann bann kestyon. Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Dokter Fanny, avek tou dimoun kot FSA. Mon pral direk lo bann kestyon ki relye avek sa lanket ki nou pe fer ladan. E prensipalman, kot i konsern FSA, i annan de lakonpannyen, Calendula Limited avek Tech Limited, ki anrezistre Sesel anba IBC Act. E nou konn klerman pour dir anba, krwar, seksyon 5, ki dir pour dir IBCs pa annan drwa fer biznes Sesel. Me nou annan levidans kler ki sa de IBC in fer biznes Sesel. Annefe, Calendula in resevwar 928 000 ero avek gouvernman, swadizan pour servis, e Tech Limited li in resevwar 600 000 ero e 288 000 dolar avek gouvernman. Savedir in ganny larzan dan Sesel atraver kek biznes ki in fer. E dan en kontra separe ki nou annan, non Calendula i monte konman en lakonpannyen ki i dan en kontra ant Biro Prezidan e, anefe, avek Biro Prezidan. Savedir ti pe fer biznes Sesel. Lo zot kote, etan ki in vyol sa lalwa anba ki anrezistre Sesel, ki FSA pe fer avek sa lakonpannyen? Sa premye kestyon. Dezyenm kestyon, si zot kapab dir nou, dapre zot lenformasyon ki zot annan, lekel bann endividi ki deryer sa de lakonpannyen ki'n vyol lalwa Sesel, e ki zot pe fer, trwazyenmman, pour zot met sa lenformasyon azour e pas lenformasyon avek bann lotorite, lezot lotorite konsernen, ki kapab pran aksyon vizavi sa vyolasyon e posibleman vizavi lobligasyon taks ki sa bann lakonpannyen i pou bezwen annan, parski nou konnen pour dir IBCs pa ganny takse Sesel, a kondisyon ki i pa fer biznes Sesel. Me la i pe fer biznes Sesel e i devret ganny takse. Alor, ki ou kapab dir nou lo sa trwa pwen? Mersi. Mersi, Onorab Afif. Mersi, bonzour tou bann manm FPAC. In terms of sa de konpannyen, si mon dir ki parey Mister Afif in dir, Onorab Afif in dir, seksyon 5(1) i breach of the IBC Act akoz i pe carry on business dan Sesel. Be i annan en lot seksyon osi ki zot in breach akoz zot, parey mon pou dir, i annan en laparans kler ki zot pe carry on business dan Sesel. Lakour a determinen, be selman laparans i la. Apre, anba seksyon 174, zot in, given ki zot pe fer biznes dan Sesel, then they fail for them to keep accounting record. Zot in fail pour zot record e furnish sa lenformasyon avek the Registrar of Company. Apre osi avek bann relevant tax authority dan Sesel akoz in fer biznes dan Sesel. O nivo FSA, FSA in ekri sa bann direkter pour dir ek zot ki i annan sa laparans ki zot i pe fer biznes Sesel. E annan calendar of event la, konmsi tou bann keksoz ki nou'n fer since then, the last time nou ti la. E until today, mon pa kapab dir ki nou'n ganny nanryen konkret. I annan bann let ki'n ekri, par egzanp, par serten bann ofisye kot Valerie in ekri pour demann zot serten lenformasyon. Konpannyen in get back to nou, in dir nou koumsa ki dapre zot, i bann pti keksoz teknikalite, kot zot pa krwar ki it should have been Valerie ki pe siny sa let, bann keksoz koumsa. E zot in pran en pe letan, apre la, ok, nou'n ganny nou lenformasyon, zot pa'n donn nou lenformasyon, nou pa ankor gannyen ziska ozordi, e la apre mwan mon'n ekri the right letter, mon'n anvoye, e nou'n donn zot letan pour zot furnish nou avek sa lenformasyon, e mon ankor pe espere sa lenformasyon. Sa in terms of the information itself. Now, aprezan, si nou etabli, mon dir, si nou etabli lefe, apre, si zot anvoy nou lenformasyon, dan lenformasyon ki mon kapab dir ek zot, ki nou pe demann zot, ki zot annan pour nou donn nou lenformasyon ki nou'n demande, nou'n demann zot lenformasyon anba seksyon 174(1), zot bezwen donn nou bann tranzaksyon ki sa konpannyen ti ladan. Sufficient information about the transaction. Zot bezwen donn nou lenformasyon lo son account, detail lenformasyon lo son account. Zot bezwen donn nou bann detay, the minutes of the meeting. Zot bezwen donn nou bann resolution. Zot bezwen donn nou comprehensive lo tou sa ki sa konpannyen ti pe fer. So sa lenformasyon ki nou demande. E ler nou krwar nou'n fini ganny sa lenformasyon la, nou ava kapab konmsi dan en bon pozisyon, nou kapab fer en bon determinasyon. E sa lenformasyon osi ki la, ki nou, ler nou gannyen, nou kapab pran sa lenformasyon, donn li avek SRC, pour SRC osi kapab regarde ankor si son case, oubyen whatever ki course of action ki zot anvi pran. Eski i annan okenn dele letan ki zot donn sa bann dimoun pour fer, parski zot kapab dir ou, be ok, nou pe rod lenformasyon, i pou pran nou ankor 2 an. 30 days. 14 zour. E kan ou ti ekrir zot? Following larepons ki zot in koz ek nou in terms of teknikalite, ki nou staff pa ti devret ekrir zot sa semenn la, mon ti tir sa let, savedir zot annan ankor en pe letan, by next week or so pour zot anvoy nou lenformasyon. E si zot pa anvoye, ki penalti, ki aksyon ou kapab pran kont zot? Well, en keksoz i kler, en? With or without information, nou kapab dir koumsa, i annan en aparans, parey mon'n dir, mon anvi servi sa mo laparans, akoz baze lo sa ki zot pe dir, baze lo lenformasyon ki zot annan. Baze lo sa laparans ki annan, ki annan lefe ki zot in carry on business dan Sesel. Alor, mwan, mon pral lo en seksyon la, les mwan, mon ti'n ekrir li byen lo mon papye. Anba seksyon 368. Seksyon 368 of the IBC Act i dir ou koumsa, si en IBC i fail, me in terms of son bann duties, nou kapab pran aksyon up to a maximum of 50 000 dolar pour nou kapab, nou ava fine sa IBC. Selman the biggest, that's mon krwar ki nou kapab fer in terms of sa konpannyen, apre lo son bann direkter. The biggest part of it, parey mon krwar zot in etabli bomaten, mon pa koz on behalf of SRC, will be on the part of the SRC to establish the tax liability. Selman the tax liability, nou pa kapab pran par ladan. Eski sa de lakonpannyen i ankor in good standing? Non, sa de lakonpannyen, it has been struck off by non-renewal of fees. Savedir ki zot pa'n fer, zot pa'n pey zot fees pour zot renew zot license. Aprezan, natirelman, sa de lakonpannyen i ganny struck off. Si ou kapab donn nou date of incorporation toulede, avek date ki zot ti ganny struck off. Premye, Tech Company Limited, mon a donn ou date of incorporation, date of incorporation of Tech Limited i 1st April 2011. Apre, in struck off le 1er Zanvye 2008. 2018, sorry. 2018. Savedir fek ganny struck off. Yes, akoz non-renewal of fees, apre lo konmansman lannen, sa bann i ganny. E kan dernyen fwa i ti renew son fees? Tech. I ti renew li last year. 2017. Wi, 2017. E an 2016, probableman, akoz apre 2017, i pa'n fer, apre 2018, ou'n strike li off. Yes. Ok, Calendula, date of incorporation? Date of incorporation is the 5th of March 2013. I osi ganny struck off menm letan, le 1er Zanvye 2018. E probableman, i osi pa'n peye, i osi pa'n peye, 2016. Wi, 2016, wi, aprezan ganny struck off la. Eski zot annan en relasyon travay avek SRC, kot zot pe partaz lenformasyon, par egzanp, lo bann direkter e bann propriyeter sa de lakonpannyen? Ou pa ti ankor dir nou lekel direkter, lekel propriyeter. I don't know. Non, direkter in chief. I annan Mr Declan Barber, apre Mr Neil Scully. Lial Scully. Savedir, enn ki ti ansarz FIU li menm, e lot ki ti ansarz NDA. Yes. E toulede konpannyen, sanmenm sa, sa de direkter. Ok. E propriyeter? Zot menm zot, non? Yes. E zot menm zot. Propriyeter. Wi. Director and beneficial owner. Msye Fanny, zis en kestyon. Eski sa lakonpannyen ki anrezistre, en lakonpannyen, en IBC, si, si. IBC, si i annan bann problenm parey nou pe koz lo la la, kot i kler ki pour zot in fer biznes Sesel, kan zot ti napa drwa, e ki, byensir, sa in swiv avek non-payment of taxes. Ki responsabilite sa lakonpannyen ki'n anrezistre en IBC? Eski sa lakonpannyen kapab, zot kapab take that company to task? Well, an prensip, an zeneral, parey zot vin kot en CSP, en, sa bann CSP lokal, zot pe al kot en CSP, at the time of the incorporation of the CSP, the CSP pou fer en due diligence, li pou regard sa bann director, li pou demann zot zot bann dokimantasyon, parey zot memo and arts, pou gete si tousala i within konformite. Be ler nou, nou'n al kot CSP ki'n incorporate sa konpannyen, nou, nou kapab dir avek lot of satisfaction ki zot, zot in fer zot lobligasyon anba lalwa. Akoz a lot of things ki'n arive ozordi i after the event. I zis parey en parler ou tande dimoun i dir ou, i annan IBC Sesel in ganny involved dan sepa ki zafer overseas. Apre zot, zot le blanm either sa CSP oubyen blanm jurisdiction. Mon krwar parey Mr Afif in dir kantite fwa. Dimoun, si kouto i ganny vann dan laboutik, it's all what ki ou fer avek. Sa CSP li in fer son responsabilite li. In set up son konpannyen normal, in fer son prosedir, aprezan in allow sa company pou al trade. Now, li sa konpannyen li aprezan li in fail pour li notifye sa CSP whether li ti pe trade dan Sesel. La aprezan li sa CSP li in breach of the section 5(1) ki dir ki he should not have been carrying on business in Seychelles. Prezan ler sa i arive, aprezan ou annan tou sa bann lenplikasyon, parey mon'n dir, apre i annan sa bann lenplikasyon tax. Me selman nou, nou kapab satisfe in terms of the inspection ki sa CSP in fer son obligasyon. OK. E dan sa ka la, lekel ki ti sa CSP ki ti anrezistre zot? Ti ACM Corporate Service Provider. E lekel direkter? E, anyway, nou ganny lalis bann direkter. Bann direkter. ACM. ACM. Wi, lekel direkter? Nou ava regarde lekel egzakteman the director, apre nou ava donn lasonm. Wi, nou ava enform zot. Non, apre. Yeah, mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon ti a kontan demann avek Dokter Fanny si, an vi ki in, I suppose admit, konfirmen, si pou dir, i lopinyon FSA ki i annan bann tranzaksyon par sa de lakonpannyen ki pa ti proper akoz zot ti pe trade lokalman. Donk, the facts are established. Yes, as far as tranzaksyon i ete. Mwan, mon ti a kontan demande, me ki mannyer bann lazans regilatwar, parey FSA, i kapab deza sinyal avek son korespondan Lilan, konmkwa zot pe fer en lanket lo, oubyen lo de konpannyen ki Irish, pour ki presyon i deza konmans ganny mete lo sa bann dimoun. Akoz son lefe ki nou pe rode, se pa zis pour konnen, me selman pour nou kapab reganny en pe larzan ki'n ganny mal apropriye, ki'n ganny mal depanse, e ki pa'n ganny peye bann taks. So, how active has the FSA been in that regard? Mon dezyenm kestyon, mon war keksoz en pe drol la, Msye Fanny, mon pa konnen si ou ti kot FSA a sa moman, me selman, o moman ki Oditer Zeneral ti fer son lodit lo FIU ek NDEA, Biro Oditer Zeneral ti kontakte zot, FSA, e ti request particulars bann direkter de sa de konpannyen. E zot ti ganny dir pour dir zot pa kapab provide, stating that the information was not available on the company file. Now, mon ti a kontan ki ou kapab eksplik en pe sa. Akoz, eski sa i en mankman lo zot par, ki zot pa'n fer zot travay byen, oubyen kwa? So, silvouple, eksplik. Eksplik sa de pour le moman. Mersi. Mersi, Onorab Ferrari. Sa dezyenm bout, nou pa dir ki nou pa kapab donn sa lenformasyon. Of course, FSA i kapab donn lenformasyon. Mwan ki FSA i dir koumsa, i pa hold sa lenformasyon at FSA. Nou, kan i marse, se ki sa dimoun, sa CSP, ki incorporate sa konpannyen, i kapab either i ek sa CSP, oubyen sa konpannyen i notify the CSP ki i annan somewhere else ki pe kit sa lenformasyon. Aprezan, ler i annan investigation parey, Lasanble Nasyonal i vin kot nou, i dir avek nou koumsa, mon bezwen tel lenformasyon, nou, nou menm, nou pa hold sa register nou. Nou bezwen ale al kot sa CSP, nou dir ek CSP, nou bezwen sa lenformasyon. Prezan li CSP, li, i pa pe hold li on behalf of the client. Aprezan li, i demann sa kliyan, sa kliyan i anvoy sa lenformasyon. This is the best practice everywhere. Apre, Oditer Zeneral osi, ler i demann nou, nou ale, nou rode, e in ganny son lenformasyon. Yeah. Yes. Gannyen normal. OK, sa relasyon travay o nivo enternasyonal ki, A wi. Sa premye kestyon. In terms of sa relasyon o nivo enternasyonal, a lot of it, sa bout pour dir enternasyonal, sa plito mon krwar i pou tonm anba SRC. I annan serten limitasyon, par egzanp, mon krwar Act, nou IBC Act, i vreman spesifye kwa ki nou, nou kapab fer, ki ler en konpannyen, akoz nou ki nou bezwen gete nou. Ki konpannyen ti pe fer? Konpannyen ti pe trade in Seychelles. Savedir in breach of section 5(1). Aprezan, i annan en lot seksyon, 263, ki dir ek nou koumsa, be ler zot in breach of sa seksyon, ki ou kapab fer? E nou, nou konnen ki nou kapab fer anba sa seksyon. Prezan nou bezwen demande ki lot, koman nou pou achieve nou seksyon, sa seksyon ki pou anmenn en remedi pour nou. Nou, nou bezwen al kot lapolis lokal nou. Nou fer en case avek lapolis, akoz ozordi parey konnen, POCA i tonm avek lapolis. Aprezan zot ava initiate sa investigation, apre then that the AG will come up with the case. In terms of, akoz FSA pou difisil pour li etabli whether there has been fraudulent activities, whether there has been isi, whether there has been laba. FSA i kapab etabli whether there has been trading in Seychelles. E given ki ou fer trade lo Sesel, i annan serten lobligasyon ki ou ti'n devret fer, disclose ou lenformasyon, ou ti'n devret set books, parey, ensidswit, parey mon ti'n dir zot oparavan. Dernyen kestyon. Mon dernyen kestyon, Msye Fanny. Yes, sir. I vreman tre, tre difisil pour nou kapab konpran, oubyen kapab krwar ki de konpannyen anrezistre Sesel, de IBCs anrezistre Sesel, ki pe fer bann aktivite fraudulent Sesel, dan en pei kot i annan 90 000 dimoun, kot i annan napa bokou. Ki en lebra gouvernman, FSA, pa konnen ki sa bann keksoz pe arive, kan sa bann tranzaksyon pe ariv devan nou avek biro Prezidan, FIU, konmsi, mon met mon kestyon pour mwan, me selman, se pa sa ki mon le dir. Eski zot pe dormi, oubyen eski zot napa ledan, oubyen eski zot in ganny dir, ou regard la, ou pa regard akote? Sa ki pase an deor nou laport, sa i pa konsern nou. Eski ou kapab dir nou si i annan en defayans dan nou sistenm monitoring nou bann aktivite offshore, oubyen bann aktivite foreign ki ganny fer Sesel, e pour ki rezon i annan sa defayans ki ozordi nou war en konpannyen ki'n trade Sesel pour enn in trade depi 2011, savedir in trade pour 17 an, non, 7 an, sorry. En lot in trade pour 5 an isi Sesel, e finalman, personn pa'n war sa bann boug avek sa bann briefcase pe antre sorti, e personn pa'n sinyal nanryen. Akoz nou dan en sitiasyon koumsa ozordi? OK. In terms of the CSP, i annan so much nou kapab fer, en? Mwan, mon pou dir sa, sa ki'n arive, i en systemic failure. Selman very little to do avek FSA. Now, Ler, parey ou dir, mon pa kapab dir sa mo fraudulent activities, akoz mon pa kapab etabli sa. Let's say ou dir ti annan aktivite, ti annan bann tranzaksyon biznes ki ti pe ganny pran plas dan Sesel. Mwan, mon krwar, honestly, akoz la nou osi nou annan bann invoice, nou annan bann rapor oditer zeneral, i pa ki mwan mon pass the buck. Me selman, I think those who honor those payment, the first question they should have asked about this question, about the company. Avan zot pey sa konpannyen, mon bezwen gete ki sa i en konpannyen Sesel, i en konpannyen bona fide, e mon pe pey sa konpannyen this amount akoz i pe sorti dan government coffers. Now, sa CSP li menm li, i vini in set up son konpannyen. Konpannyen i dir, mon pe al trade enternasyonal. Si sa CSP li, i difisil pour li kapab konnen akoz sa kantite konpannyen ki li incorporate, si enn ladan aprezan li pa trade enternasyonal. I zis parey kot company registrar, ou al kot company registrar, ou set up en konpannyen, ou dir mon pou fer tel keksoz, apre ou pa fer sa enn keksoz. I en pe difisil pour company registrar ale etabli ki ou pe fer sa. I napa okenn defiance in terms of our normal practice, parey mon dir, in terms of the financial services, the offshore, tou keksoz i an reg. I zis, parey mon dir, mon krwar i en more systemic failure. Ou bezwen regarde who was supposed to make the payment, lo la, aprezan, zot pa ti'n devret peye, me selman FSA li menm. Nou pa pou konnen, nou annan nou 200,000 IBC. E ladan, enn li in deside, de ladan li, i deside pour li operate Sesel. Koman nou pou al determinen sa de i pe Sesel? On the good faith, nou pou mazinen ki li pe fer parey nenport ki IBC, i pe operate overseas. E menm parler sa CSP, sorry, i osi ganny difikilte pour li determinen, be vreman sa IBC i pe fer aktivite Sesel, toultan sa IBC, akoz sanmenm sa ki IBC, akoz ozordi kan byen in ganny ekri, lobligasyon is not much so much on that CSP. Lobligasyon i lo sa bann direkter of the company for them to disclose sa information. OK. Mon ava termin la, e eskiz mwan pour ensiste en pe lo la. Zot partner, enn zot bann partner privilezye dan zot travay isi Sesel, se FIU. FIU ki ti pe, bann direkter FIU ki ti pe monte desann ek sa bann briefcase. OK? Now, ki mannyer toulezour zot an kontak avek FIU? Akoz toulezour FIU pe sinyale, pe gete, pe sa, pe cross-check bann keksoz koumsa toulezour. E ladan i annan de dimoun, i annan de mesye ki zot bann direkter FIU ki pe fer fraud. En FIU, lot NDEA. En FIU, lot NDEA, wi. OK? Ki antre, sorti kot zot, ki pe fer fraud. Zot, zot sipoze pe vey, pe anpes fraud. E se zot ki pe fer fraud. Me si pa zot ki pou kapab call 999 pour dir i annan de, sorry, mon pa ava dir kwa. Me lekel? Se sa mon kestyon. Lekel? Akoz si nou pa kapab rezoud sa kestyon, i pou ariv ankor a lavenir. E se sa ki nou pa anvi i ariv ankor. Mersi. Yes, mersi Onorab Ferrari. Wi, mon pou emphasize, FSA son avek corporate service provider, vreman difisil pour li kapab dir, oubyen anba lalwa, pour li kapab identify dimoun ti pe trade Sesel. Pour, par egzanp, pour nou kapab, si FSA ti pou dan en pozisyon pour li pran aksyon, back then, FSA ti bezwen annan lenformasyon ki sa bann dimoun pe trade Sesel. E FSA ti devret annan lenformasyon back then ki sa bann konpannyen, son direkter ti pe trade Sesel. Savedir, si FSA ti annan sa lenformasyon, FSA ti pou pran sa lenformasyon, nou ti pou deal ek zot anba nou seksyon 5(1), e menm FSA ti pou pran sa lenformasyon, nou ti pou pas li avek SRC, apre tou bann relevant authority. Dan sa sistenm ki la, in vin en, parey ou dir, it's a bit difficult because, parey ou dir, sa de dimoun, enn li menm li pe ansarz NDEA, lot li menm li ki in terms of the FIU. Then who reports on this? It is not for FSA to report on it. But it is the obligation, it rests on the director of the company for them to notify. That is something ki nou, sanmenm sa ki nou pou al anba lalwa nou, anba nou seksyon lalwa. Ben, voler pa pou vin dir ou pou dir en voler. Pou dir en lazans ki kapab tyonbo voler. Wi. Msye Fanny, Dokter Fanny, mon konpran sa ki ou pe dir. Nou, nou pe fer en lenvestigasyon pour nou konpran serten keksoz e pour nou kapab anmenmtan osi idantifye kote i annan bann febles. Sa de lakonpannyen, zot i siny en kontra avek State House. E pli o lenstans dan nou pei se State House. E sa ki baze lo sa ki ou pe dir nou, se ki State House, li osi tou, i pa'n fer due diligence pour li regarde, be mon pe siny en kontra avek de lakonpannyen, be lekel direkter sa de lakonpannyen? E si i ti'n fer sa. OK? Mon pe zis mete ki pou dir si i ti'n fer sa, i ti pou dekouver ki pou dir, be sa de direkter, enn i apel Niall Scully, ki ansarz NDEA, lot se Declan Barber, ki ansarz FIU, e ti devret osi demann kestyon, be sa de lakonpannyen ki mon pe fer biznes, kote zot in anrezistre? Zot in anrezistre Sesel, sa telefonn Licensing Authority pour regarde eski sa de lakonpannyen zot in anrezistre Sesel e ki license ki zot annan. E si zot i en offshore company oubyen en lot keksoz laba, ava dir, be ki lalwa i dir an relasyon avek sa. Baze lo sa ki ou pe dir, eski ou ava dakor ki pou dir lo kote State House, letan zot in siny sa kontra, in annan en gran defayans? E mon ava al pli lwen, eski ou krwar ki pou dir, dan sa moman kot sa bann lofans ti pe ganny komet, si ou ti direkter, ou ti pou mont anler State House pour dir ek zot, sa ki zot pe fer i ilegal, arete deswit? OK. Parey mon dir, i annan en laparans ki i annan, parey mon dir, i annan en systemic failure. There has been bann check and balance ki pa'n arive lo plizyer nivo. Wi, parey ou pe dir lo argiman, i posib ki ou kapab dir State House ti'n devret identify ki sa bann konpannyen, ensi de swit. Me osi, i annan, then you trickle down, before you do the payment, then you ask yourself, OK, finance osi ti devret pe fer son bout. Nou, konmsi mon dir, there is what is clearly now a systemic failure. Mon krwar gouvernman in aprann en leson ladan, e gouvernman sa pa pou ganny repete. Now, the question whether si mwan, as a director, mon ti pou vini, mon ti pou dir, si mon ti krwar keksoz pe ganny fer mal, mon kapab dir avek honest, total sincerity, wi. Si ti annan letan ki mwan mon war en keksoz pe ganny fer mal, oubyen parey parler mon war keksoz pa neseserman in conformity with best practice, mwan mon en dimoun ki very outspoken, mwan. Parler i annan dimoun pa tro kontan sa, be selman mon too outspoken and I think I would have done the right thing. Dokter Fanny, letan ou dir mwan sa, mon annan, se mon, OK, mon ava aret la, mon a dir ou deor. Mersi, Mr Chair. Enn bann eleman enportan dan sa bann investigation se osi pour regard bann processes ki'n pase e pour fer sir pa repet ankor. Now, ti annan en lamannman dan lalwa IBC pour fer ki bann register of bann directors tou bann IBCs i vin public. Yes. I en public register. Ki vedir pour dir si Oditer Zeneral i le rod son lenformasyon, i al direk lo sa register, i ganny son lenformasyon, i pa bezwen go from point A, point B, point C. Mon dir sa akoz ozordi, kot company registrar, okenn dimoun i kapab walk in e ganny lenformasyon lo tou dimoun ki own en konpannyen. So, in annan en lamannman dan lalwa ki'n fer. Eski sa lamannman dan lalwa pa pe zisteman prezan pe retourn nou back tou en sitiasyon kot si en dimoun, par egzanp, i le fer en due diligence, mon pas sa kestyon ki Onorab Ferrari in demande, kot en konpannyen pe trade, en dimoun i flag sa. E i kapab ale direkteman war pour dir, be, let's say, sa konpannyen i apel, mon pa konnen, Seychelles Limited. I kapab ale dir, be la bann direkter Seychelles Limited i la. So, i pli fasil pour li fer sa. So, ou pa krwar pour dir petet, posibleman, sa lamannman dan lalwa, i pe prezan retourn nou en step an aryer vizavi sa transparency and visibility ki devret annan regarding bann direkter bann konpannyen? E zisteman, i annan keksoz ki nou bezwen improve the practice? Non, mon lopinyon i non. Mon lopinyon, le ka ki nou pe fer ozordi is the best practice. Akoz ou bezwen regarde ki nou Sesel, nou pa operate dan en vacuum nou. Nou, nou pa kapab ale pran nou Register of Company, make it public, ler tou bann lezot jurisdiction, which are our competitor, zot pa fer li public. Alor, i annan en mekanizm, parey mon pe dir ou, menm si pa piblik, pour kapab ganny son lenformasyon. Kestyon ki ou devret demann ou lekor, i pa whether it is public or not, akoz ou annan public register ki insufficient information, ou still pa ganny lenformasyon. Ou devret pe demande, eski i annan en mekanizm ki mon kapab ganny lenformasyon? E dan CSP, mon kapab dir ou avek 110%, i annan mekanizm an plas pour ganny lenformasyon ki ou le, any information all the time. Savedir sa ki ou pe garanti mwan pour dir ozordi, okenn lazans nasyonal ki pe fer okenn lenvestigasyon regarding okenn konpannyen ki pe operate as an IBC, i kapab ganny sa lenformasyon within en zour oubyen de zour, i pa bezwen al espere pa ki pour li al rod sa lenformasyon partou kot CSP, CSP bezwen kontakte lekel. Eski ou pe garanti mwan ki ozordi la, sa i le ka? Akoz mwan, mon kestyon ki mon demande, kwa ki sitan spesyal ek direkter en IBC, ki ou pa kapab fer li piblik, me ki tou direkter bann konpannyen lokal i piblik? Kwa ki spesyal? Kwa ki nou pe kasyet avek en IBC, ki nou pa kapab fer li piblik? Akoz i pa kapab vin piblik? Ou pa pe koz lo sa beneficial ownership, sa mon konpran pour dir tou pei i annan en best practice lo la. Me an se ki konsern sa public register, eski ou pa krwar pour dir zisteman sa i ava avoid bann sitiasyon kot en konpannyen ler i vin fer keksoz, mwan Sebastien Pillay, mon pe fer peyman, meton kot Departman Transpor, mon pe fer peyman ek en konpannyen, mon kapab fer mon due diligence pli fasilman, dan plas al rod lenformasyon ki CSP ki parfwa i pran letan pour mon gannyen. Sa i mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon, ou'n mansyonn rol lapolis. OK, ou'n koz lo POCA. OK. Me lapolis ozordi pa kapab, par egzanp, pran lasezi lo kont labank en konpannyen pour nou anmenn en lenvestigasyon anba li. Eski sa ankor i pa raise en lot problenm ki met nou dan en sitiasyon konplike vizavi si prezan nou pe al kot lapolis? So, an regardan sa striktir ki nou annan ozordi, pour nou anpes sa ki'n arive arive, ki bann sanzman petet nou devret pe fer pour asire ki nou kapab annan sa ki Onorab Ferrari in demande? Plis lenformasyon i kapab ganny pase kot si Onorab Mondon i pe fer en peyman, i kapab check sa konpannyen ki ganny own, konnen lekel ki pe own, i konnen pour dir be sa konpannyen pa sipoze pe operate Sesel. I en IBC. Oubyen sa bann direkter i deza dan en lazans gouvernman pe travay. Me si sa lenformasyon i difisil pour nou ganny akse avek, ki mannyer nou pou sa? So, eksplik nou en pti pe kwa ki'n sanze, ki'n fer ki lenformasyon i pli available, pli fasil. Mersi. Now, under POCA, mon krwar ki lapolis i annan drwa fer seizure. No, I stand to be corrected. Lo kont labank, non. Zot napa drwa lo kont labank. OK. Me selman i bezwen annan en mekanizm dan Sesel, en, ki allowed en dimoun pour sezi en kont labank. Now, parey mon dir, parler, ou pa demande, dan kestyon, pa demande lekel ki fer. Eski ou kapab fer li? Si ou annan en mekanizm pour fer li, e ou kapab fer li byen, savedir ou'n fini reponn sa kestyon. Ou bezwen kont labank, ou al to FIU, you get your bank account. Lapolis i bezwen seize en kont dan labank, i al kot FIU, FIU i seize pour li. Wi, be, Mon konpran sa line of questioning ki Onorab Pillay pe pran, me selman konmsi mon anvi narrow down lo nou size. Rezon pour sa, se parski midi nou bezwen rann lantenn. OK. OK, so mon ti ava kontan ki nou al pli spesifik lo sa lenvestigasyon ki nou pe fer, parski la nou pe al lo soz bokou pli policy, ensidswit. Mersi, Mr Chair. Mon ti le, zisteman dan laliny ki Onorab Ferrari ti pe dir konmsi pour nou avoid ki nou annan bann sitiasyon parey ki repete, kot tou keksoz i kler. Prezan, si nou retourn back to sa bann IBCs, ler zot in ganny, sa ki'n ganny incorporated Sesel, sirtou atraver sa CSP. Yes. Ou dir i annan en systemic failure. Eski en systemic failure i kapab repet ankor vizavi en sitiasyon parey? Kwa ki bann mekanizm ki annan an plas pour anpes sa menm systemic failure arive? OK. Parey mon'n dir, it appears ki i annan en systemic failure, be mon krwar PS ti la bomaten, ti pe reponn kestyon, mon'n tann li an bref. E ozordi, mon krwar, si mon korekteman pe repet sa ki pe dir, mon krwar in donn Lasanble Nasyonal, in donn sa komite isi son garanti ki konmela, ler zot fer peyman, zot fer all their due diligence, everything is in place. Be zis lanmenm la, ou'n fini deal avek the bulk of the systemic failure. Akoz, what is the big issue? The big issue is about the payment. Ou konpran mwan? Si ou'n fini, la ou'n fini stop sa payment, savedir the systemic failure in fini ganny deal avek. E mon krwar, this is the answer that I can say, to be honest avek ou. Zis en dernyen pti pwen, Chairman. Anba lalwa, par egzanp, konmela, eski sa bann direkter ki'n involve dan sa aktivite, sa bann direkter spesifikman, eski zot annan okenn liability oubyen ki asosye ek zot as direkter e non pa zis avek sa konpannyen? Sa konpannyen i liable as a company. Eski sa bann direkter i annan en penalty oubyen liability ki asosye ek zot as direkter ki pa... Wi, sa seksyon ki mon ti'n quote, sa seksyon, i annan de seksyon, i annan seksyon, i annan 268, i annan, non, i annan 368, apre i annan seksyon 35. Seksyon 35 i deal avek direkter spesifikman, apre anba 368, i deal ek direkter ek konpannyen. So, nou annan mekanizm pour nou fer sir ki nou kapab pourswiv en case si demen nou byen gard nou lenformasyon e nou pe kontinyen dan sa avenue. Mersi, Mr Chair. En gran konponan mon kestyon in ganny aborde, be selman mon le met lanfaz lo sa laspe due diligence ki nou koz en kantite lo la. E ou'n dir ki sa CSP in fer son due diligence. Kwa egzakteman ki zot sipoze regarde ler zot pe fer sa? Parey in fer sorti ki menm pli o lenstans dan nou pei, kot Prezidan, lofis Prezidan pa'n fer due diligence, pourtan nou koz lo la en kantite, e kot SFA, e lobligasyon CSP pour fer. Kwa ki zot pe gete ladan, dan due diligence? Epi mon anvi konnen egzakteman, ou'n deza CEO avan sa, ou kapab spesifye ki peryod ou ti CEO laba kot SFA? Eski, pour mwan gete si menm lenstans kot sa bann tranzaksyon pe pase, ou ti laba letan. Wi, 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 wi. FSA, mon anvi ou kapab spesifye ou letan ki ou ti pe travay laba. OK. In terms of due diligence, due diligence fer konmsi Onorab ou vin kot en CSP, ou dir koumsa mon anvi al ouver en IBC. Premye kestyon mon dir ek ou, OK, anmenn ou bann dokiman konstitisyon pour konpannyen, ou ava anmenn ou memorandum, apre ou bann articles. OK, so mon ava regard sa an premye lenstans, pour mon gete si napa okenn aktivite ki ou pa devret pe fer. Akoz i annan serten aktivite, menm si ou en IBC, ou pa kapab involve ladan. Ou konpran mwan, parey bann aktivite zarm, prostitisyon, ensidswit, i ganny sa. E lezot keksoz ki en CSP i gete, en CSP i get ou non. I gete si sa non, i pa en lot dimoun, en lot konpannyen pe servi, oubyen en prohibited name ki ou'n vin avek, si en name, parey mon dir ou, Prostitution Limited, se pa pou pran, konnen, whatever it is. Now, apre, i fer en due diligence lo person li menm. Ou, as a director, i demann ou, ou non, ou kopi paspor, ou ladres, ou driving license, whatever it is. Now, aprezan lo la, normalman, most CSP dan Sesel, sa ki ankor, sanmenm sa toultan mon pou dir ki very proud of CSP dan Sesel, almost over 80, 90% of CSP dan Sesel, mon kapab dir menm pe al lo 100%, zot annan zot program software kot zot fer zot due diligence, pour zot met tou sa lenformasyon lo la, i apel sa World Check, zot gete, apre zot gete, be si napa okenn lenformasyon adverse ki pa vini lo sa dimoun. Prezan ler zot in satisfer zot lekor ki sa dimoun in ganny, konmsi zot war i napa problenm ek sa dimoun, napa problenm ek son biznes, ensidswit, aprezan la i incorporate. Selman se konmsi parey ou en politisyen, apel sa en PEP, en? En politically exposed person. En politically exposed person, zot fer bann additional due diligence lo la. Ou konpran mwan? So, en fwa ki zot in fini etabli tou sa la, aprezan zot satisfe ki mwan mon'n fer mon bout. Prezan zot pran sa, zot anvoy kot FSA, zot dir incorporate sa tel konpannyen. Prezan nou, nou incorporate. Ou pa ankor reponn mon lot kestyon, me selman zisteman mon le swiv sa, en kou, larepons ki ou'n donnen. Lefe ki sa de dimoun ti... Non, sorry. Wi, wi, reponn apre. Ok, mon reponn apre. Akoz mon le swiv lo sa ki ou'n reponn la. Par lefe ki sa de dimoun ti deza pe okip pozisyon tre o, FIU avek NDEA. Ok, ou'n koz lo politik, lo PEP, politically exposed persons. Me se dimoun ki pe ansarz de pozisyon o dan nou pei. Akoz napa sa additional checks lo zot? Zot ti fer checks, en, the CSP in question, ti konmsi, in terms of the CSP, son prosedir, son due diligence, i konmsi enpekab. Zot in fer li tre byen. Ou konpran mwan? Parey mon dir ou, kan mon politically exposed person doesn't mean you are doing something wrong. En politically exposed person, li osi en dimoun, i bezwen viv dan en sosyete, i annan drwa annan en bank account. Ozordi ou en bann labank, konman ou en dimoun politically exposed person, ki pe taye, be napa nanryen mal akoz mwan en dimoun i en politisyen. Ou fer ou due diligence, en fwa, parey mon dir ou, en kantite bann keksoz ki nou pe diskite la ozordi, ki nou'n diskite avan, i after the event. La ou pe demann mwan en kestyon, at the time ki li ti pe incorporate sa konpannyen. At the time ki li ti pe incorporate konpannyen, li in fer son bout li. A bann keksoz in pran plas apre. Wi, be zisteman, par lefe ki ou pe fer the extra checks lo sa, savedir, i pe dir ou pour dir nou bezwen fer sir ki nou get tou lenformasyon. Akoz napa en monitor? Akoz napa okenn monitoring lo sa IBC ki'n ganny formen, par lefe ki ou ti pe check an plis lo sa. Lalwa pa demann CSP pour li monitor en IBC as such, koumsa, prezan mon bezwen monitor ou aktivite, mwan. Lalwa i kler ki dir ek IBC ki mwan mon bezwen fer. Lobligasyon lo direkter, ki dir ek direkter ou bezwen fer. Ou bezwen fer si, ler ou pe fer ou aktivite, ou bezwen fer annan ou bank account, ou bezwen annan isi, non, ou bezwen annan ou financial statement, either ou ava keep li isi, oubyen ou ava keep li overseas, ou a notify mwan. Sa lobligasyon i rest on the directors itself, not that on the CSP. Ok, zis reponn mon kestyon sa. Aprezan, wi, sa letan mon ti dan kot FSA dan 2007 ziska 2011. Aprezan, mon pa ti la sa lepok, mwan. Ok. Dokter Fanny, mon krwar ki i annan enn de pwen ki ou'n fer resorti la ki anmenmtan i bon pour piblik konnen. Par egzanp, sa bann politically exposed persons. Konnen i annan bokou dimoun ki krwar ki politisyen, lavi i kalm, lavi i dous, zot kapab fer sa ki zot anvi. Par egzanp, dimoun pa konnen ki akoz ou en politisyen, letan ou annan en kont labank, ou ganny bann form, se pa konbyen paz ki ou bezwen ranpli, konbyen, menm si ou zanfan, konbyen ou zanfan i gannyen, ki lapey ki i gannyen, ki travay ki i pe fer, ou madanm ki i pe fer, ensidswit. Dimoun i krwar ki pour dir keksoz i bokou pli fasil e ofet, sa i fer ki parfwa nou zanfan i ankoler avek nou, akoz zot osi touletan zot, zis konman zot ranpli, pour zot al ouver zot kont, letan i demann zot si zot afilye avek en politically exposed person, zis konman zot dir zot papa i en politisyen, zot osi tou zot bezwen ranpli se pa konbyen pour dir kwa ki zot gannyen e ki sa dan li menm i fer parfwa ki nou zanfan i ankoler avek nou. So, mon krwar ki piblik i enportan pour zot pour zot konnen, akoz souvandfwa lo televizyon, ou tann, a, bann politisyen, zot isi, zot laba. Pa realize ki pou dir sak sou ki en politisyen i gannyen, i bezwen account, zistifye. So sa i en pwen. Apre sa, dezyenm pwen ki ou'n fer resorti, ki mon krwar i enportan pour piblik konnen. Letan ou'n fer referans avek systemic failure, ou dir napa en problenm ek sistenm. E ki sa ki PS Payet zisteman in dir bomaten, e sa i swiv en pe sa travay ki nou pe fer koman FPAC, pour fer sir ki tou bann keksoz i ganny fer an swivan the Public Finance Management Act, ki annan sa transparans, sa accountability. E ki sa definitivman i enn bann keksoz ki nou mete dan nou rapor, ki pou dir tou sa ki'n arive dan sa lenvestigasyon ki nou pe fer, FIU, NDEA, nou kapab avek en serten konfyans dir ki i pa pou ariv ankor. E ki petet piblik osi bezwen konpran akoz ki nou bezwen pran nou letan pour nou fer sir ki sa travay i ganny fer byen, pour ki alafen, letan nou pou fer nou rapor, parski nou pou tous Minister Finans, nou pou tous FSA e tou bann lezot, SRC, pour nou konnen ki pou dir sa bann keksoz pa pou ariv ankor. Alors, mersi bokou pour point out enn de sa bann pwen avek nou. E mon ti ava kontan remersye ou personnelman, Dokter Fanny, avek ou lekip. Definitivman, anmezir ou pa war, me nou, nou war, anmezir ou ti pe koze, ti kler ki pou dir ou lekip ti in sync avek ou, e zot ti pe nod away, oubyen zot ti pe donn ti lenformasyon, i kler ki pou dir ou annan en lekip ki konpetan. Alors, avek sa, mon ava dir ou mersi bokou. Avek ou lekip, kontinyen fer en bon travay, akoz sa eleman dan nou lekonomi, i enn ki tre enportan, e nou zis nou anvi fer sir ki tou bann regilasyon i byen ganny swiv e nou kapab fer travay byen. Avek sa, nou termin nou travay pour ozordi e nou pou repran demen. Pour piblik ki pe swiv, nou pou repran demen 8 er bomaten, kot demen nou pou annan Msye Philippe Moustache, direkter FIU. Nou pou annan en envestiser ki pou vin donn nou en pe lenformasyon lo serten keksoz ki li in pas ladan. Nou pou annan Minis Jean-Paul Adam e Madanm Lise Bastienne ki pou zisteman vin adres bann size, bann diferan kont. E nou espere ki sa i ava anmenn nou pli pre avek konklizyon nou travay. So, avek sa, ankor enn fwa, mon ava dir mersi bokou, Dokter Fanny, e mon ava osi remersye tou piblik ki'n swiv. Mon espere ki sa prosesis ki nou pe fer, i osi en prosesis edikasyonnel, parski nou krwar ki pou dir nou pep i bezwen konnen, e letan zot ava konnen, parey nou dir, konesans se lalimyer, se lasazes, se tou bann keksoz. Mersi bokou e mon swet zot tou bon apeti, sakenn en lasyet manze. Mersi. Mersi, Onorab. Mersi pour zot letan. Ok.